E' l'attivazione, sono io Aspetta, devo fare la foto, se ne inserisci il lobby Non ci credo Cioè, noi siamo andati Cioè, ho partito, sto mettendo su Ma... Siamo veramente stessi Messi così veramente Ma veramente si mettevi La mente non ho max, non devi max Ma veramente stessi balcato Ma cosa? Ah, va bene Eh Eh, per te credi E gli altri 30, ovviamente È una fine C'è la legge Já le tol Sì È una fredda E c'è… Ma è una gara Mi ritorni Mi fine Un po' Mi ripeto Un po' Un po' Un po' Un po' ok ok qui si spara direttamente i raggi la vita è bella tu e che è chianti si busca non avevo la costa ok ok è ok ok grazie a tutti non ci vado a morire non mi vado a morire fa solo la mia non mi vado a morire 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 ci possono uccidere ma dove stiamo voi come chi stiamo morendo per la speranza di amico poco mi costa di dare un'era però non lo so ma dai è presto dai forza se di me ci arriviamo pure in te perchè sta ancora con il mio danno se siamo fuori ma cazzo c'è no ma se è vero quella parte è un kit medico premilo niente nooo non voglio morire così non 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 sono non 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 che c'era già.